Ma urang lah kamari lai. Anak-anak ndak ado nah. Sa jua upiah mah. Tulik kopi se. Oi, Pak Jorong. Pak Jorong ma, ya? Pak Jorong berang ka tentang. Cari Pak Jorong dulu. Oh, ko liau tu, ah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aniang sia Pak Jorong langsung assalamualaikum. Wajib jawek nah. Cuan aniang lah, kalua riak mariah lah manjawek salam lah, aniang baa lah gah. Pak Ji yang baco assalamualaikum tigo kali, den ampek kali den jawek manang den nah. Manga Pak Jorong? Wah, nyusun kayu gua. Pindah Pak Jorong ya? Eh, pi lah tigo ari den pindah kamari. Langang siko den cari Pak Jorong, sabab nak cari rumah nan ndak suo Pak Jorong nah. Nyo pindah Pak Jorong nan. Eh, pi rumah nan patang pi ndak tabayia doh. Nyo mintak tu urang liek. Tu ba, kalau lamo Pak Jorong ndak pakai kantua, eh. Sinan lawak situ ah. Baa lah lamo Pak Jorong ndak kantua. Sinan lawak situ ah. Sinan lawak duduak situ ah, panek nan tagak. Oh. Tapi ngarih ya. Capek lah, capek. Siko duduak ah. Tu manga siko? Di siko duduak bacarito pek nan taduah ko ah. Duduak? Yo. Ah, nan bangkang. Oh, itu pitih nah. Ah, pitih. Cubo nak jua, nak pek teh motor nah. Manyarok, cubo kacik. Toton, toton. Tak ado nak, yo, bi pai mandi tangah aia ni nah. A nan Pak Jorong pikia ah. Ndak ado pitih masuak, tapi ndak ado pepek karajo deh. Pitih? Yo. Pitih ah? Pitih masuak. Tu Pak Jorong, pai lai pai karajo taruih mah. Tapi ndak ado pepek karajo deh doh. Hah? Ndak ado nan pepek karajo lah, pitih masuak ndak ado doh. Pai lai Pak Jorong karajo, Pak Jorong karajo kantua. Iyo, panek den. Hah? Panek. Tu baa kok jan pai di kantua, pai duduak-duduak sajo. Panek den Pak Ji, panek den Pak Ji. Baa kok panek? Den karajo pai ka kantua tu 30 ari den karajo. Hah? 30 ari den pai karajo. Puluah ari? 30 ari. 20 ari? Tigo. Tu. 30 ari? 30 ari den pai karajo. Tu, a nan Pak Jorong panekin lai. Den karajo 30 ari. Nimo gaji sakali se den nyo. Hah? Den karajo 30 ari, sakali den nimo gajinyo. Iyo, sakali nimo gaji. Aku 10 tu ari nimo gaji, ka sawah Pak Jorong lai. Paneh kecek Pak Jorong maleh, mota Pak Jorong dak tantu kecek ka ladi Pak Jorong nah. Den pai lai, pai ni lai. Ado paralu. Maaf, Pak Ji. Ah, Pak Ji. Maaf, Pak Ji. Manga siko? Ota-ota, eh. Hah? Maota-ota, pakak, Pak Ji, ha. Mano Pak Ji dak? Amak duo yo, namo yo. Iyo, apo tu? Ang nan di Batan? Iyo. Pulang kampuang ang? Pulang kampuang, Pak Ji. Ang? Dia mambajak sawah. Hah? Mambajak. Bawa masin tundo. Bali koter. Oh, ka sawah jo ang. Dang, tanang. Ko kentung jalan tu ang ah. Boncik ang ah. Ah, cocok ang kawan duo ah. Amat samo Amat duduak di atok. Ha. Manga ka jo Amat manjek sarokotok. Den pai lai. Pak Ji, barangin, Pak Ji, ngah. Nampak Pak Ji lah kah? Mangang juo kah? Aduh. Bek manungguan Pak Ji deh. Manga Pak Ji tu? Taratik macam Pak Ji deh. Eh, can pare macam gantung. Ha, gantung je. Ako Amaik nan pria kali di Batam tang, yo? Iyo. Itulah, corong apo santiang? Corong ampek, ampek corong. Alah, baco yang. Ko Amaik lah. Ko Amaik lah. Lai aman ang duo, duo siko. Ini jak kacik ko baduo lai. Ba ko bajorong nyo lai tu. Ndak, dek baru nampak nan kini. Amaik samo Amaik duduak di ateh pagu. Manga karajo Amaik manjaik sarawa angku. Eh, nak karatik lah Pak Jorong samo Pak Ji ni. Pai lah Pak Jorong ni lai. Ndak ado karajo ko ilang kambiang lang se dang. Borong aja. Samo Pak Jorong Pak Ji ni. Mak, beko tibo Pak Ji nak, Pak Ji, Pak Jorong, pai se. Pura-pura sakik paruik se lai. Maleh sakik Pak Ji. Eh, awak taruih se nan gunjiang. Eh, nan cacek, paruik awak cacek, eh. Cari jari baruik aja, eh. Ndak ado angin, eh, tu hujan, eh, awak kanai nak. Polah amat samo amat, eh, lagu-lagu nak, eh. Eh, sapotok ni jahit je, kan. Kan ndak, aka nak duo Pak Ji ni. Talawan dak apo nak? Lamo-lamo tak tatokok dak kan. Mak. Eh. Ko angkek siko, Cek. Eh, diak, Pak Jorong. Diak, Pak. Ba ko baliak, Pak, mari liak. Angek yang nak bataduah. Lai ndak bakatai kami liak ka? Tu lai ndak berang lah ka den. Berang lai ndak, pi jam Pak Jorong ulang-ulang liak. Ko ma nan nampu ka? Samo tu, Pak Jorong. Eh, tanyo lah, Cek. Karajo ang di sini, tang? Karajo batan. Yo. Ah, ko, cakau balok. Karek abuak. Oh, karek abuak, cek ko cakau balok nyo, icek lah. Tu lai tamiak, lubang guntiang tu ka jari ang. Lai. Lai tamiak. Tu tak gadang-gadang guntiang nan sinan. Guntiang gadang-gadang nan. Samua jo jari lubangnyo. Oh. Ang lai ndak ilang ayam urang? Ado urang tuduah liang ayam nah. Ndak ado liang ayam nah. Yo, beko kok mangadu tu urang ka den tu ah. Ndak ado lah bagai ni, elok laku di kampuang Pak Jorong. Maleh nan diliek Pak Jorong lah. Pulang lah, sakik paruik den deh. Kecek nah bangkak kalang. Dak, Pak Jorong, batuduah-tuduah kawan den tu ah. Ba, Pak Jorong sana. Samo yo Pak Ji. Duo Pak Ji, Pak Jorong. Pak Jorong. Di ma rumah Sutan Mudo? Rumah Sutan Mudo? Yo. Sutan Mudo nan ma ka? Sutan Mudo, Sutan Mudo nan itam tu ah, nan itam kaliang ah. Kamu nanya, kami bertanya-tanya. Eh, ndak buliah model tu. Urang gaek tu lah, gaek nah. Kamu nanya, caknyo. Tu lain nan tagan. Di rumah Pak Jorong? Tu, dakek rumah Tek Ineh tu, ah. Ni kan? Yo. Ko bali kopi siak. Ayo, rokok. Deh. Mandapek Pak Jorong. Kasih, Pak Ji. Yo. Duit den ma? Hah? Duit den. Kamu nanya. Kamu tanya-tanya. Pandai lah Pak Ji, ya. Iyo. Nanya-nanya caknyo. Iyo. Mandapek Pak Jorong. Ndak itu lah Pak Jorong. Bagi duo, Pak. Hah? Bagi duo. Bagi duo? Iyo, Pak Jorong 50, 50. Kamu nanya. Kamu tanya-tanya. Lain lah Pak Jorong. Pak Jorong! Pak Jorong! Pitih ni ma, pitih ni ma. Hah? Pitih ni ma. Pitih lagi di sini ma. Tu ba kok mintak liak? Hah? Ba kok mintak liak? Ni Pak Ji lek baca boncik lah. Nyanyak-nyanyak je. Tu nang ngangen dia nah, tengok. Tengok, awak lah Pak Jorong mah. Baliak deh. Makasih. Pulo parangai Pak Ji. Takah baru bakawan jo awak. Lah yo agiah pitih ka awak nyo mintak liak. Walaupun pitih inyo, ayo ndak rela den dah. Sakik ati den nyo. Larok awak. Kambali bareh. Bantuak model itu. Kupiah nyo palapang-lapang. Kupiah batuka untuak sabanta se. Mang dasar Pak Ji sampilik, abuak bajambrek, kuduak cakuang. Modal kin. Eh, baliak, Pak, cek. Baliak, Pak Jorong. Baa kok baliak, Pak, hari liak? Angek yo nak bataduah. Lai ndak ka bakatai kami liak, ah? Tu lai ndak berang lah ka den. Berang lai ndak, pi jam Pak Jorong ulang-ulang liak. Tu ma nan nampu kah? Samo tu, Pak Jorong. Eh, tanyo lah, ciek. A karajo di sini, tang? Karajo batang. Yo. A ko, cako baluik. Karek abuak. Oh, karek abuak, cako, cako baluik nyo, ciek lah. Tu lai tomiak lubang guntiang tu ka jariang. Lai. Lai tomiak. Tu tak gadang-gadang guntiang nan sinan. Guntiang gadang-gadang nan. Samuo jajari lubangnyo. Ah, lai ndak ilang ayam urang. Ado mah urang ndak ado ayam nah. Nak galak, nak galak, nak galak, nak galak, nak galak, nak galak, nak galak. Pindah lah, pindah. Galak, galak, nak galak, Pak. Galak, nak apo dah. Ndak ado, ndak ado, ndak ado.